Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 17 tarík me 2018, añí Nur Hawalom. Onoráre Rohingya MCN or hóbor hoiyúm, hóbor no yián, yián óiye de ki Romzan Córif añárar hañsé Allaye di feçáiye, Allaye Romzan Córif di feçáiye de yiánor kissú Romzan hoóde yián ki cis? Romzan hoóde yián hondila? Yián giyói de ottót hondila accíl, anewala thaimot mazé hondila táibo? Ar Romzan hoóde yiánor mazé añárar faida ki? Añára Allattú ki magiyúm? Añára Allar hañsé ki saiyúm? Naki añára gofolotot, wokto hórafot, feçot sinta de, fiçot sinta, feç honnántu basai fariyúm, fiç honnántu dase felai fariyúm, fuzzi aindóre bazu keéngorí findaiyúm hoódde cis ín loi hono añárar thaim fúrai zaibói guni, en hoódde Moloi Nur Salam sáfe homan hono, nakka sa duñitte duñitte hono, giya Jiddar bazar tottheng duñitte duñitte hono mor thaim fúrai zaibói guni, en hoódde tóile wokto ibáre bicí sóonor dorhar asé. Aziya Romzan Córif hoóde yián ekkán endila cis, Allaye 11 mac hamaiyóre, tóile ek mac Romzanor ruzare dase bicí mukammol, bicí dase pabondir sáñte bicí Allar ahákamore fura gorí fare de héndila torika loiyóre adai goríbolla buliyóre Allaye yián ekkán añárálla buli Romzan di feçáiye, ze Romzanor mazé niki Allaye fura gunáre maf gorí dibo. Subhanallah, Allaye sailé fare. Allar mazé, Allar dorbaror mazé honó háli nái. Añára ínolla dua goríyum, hás gorí ze bái ainnún ze musibotot asó, fottí bái aindór hañsé añárar dua táibo, incáallah, añára dua goríyum hás goríyore. Tóile Romzan Córif yiánore gofolotot félai nodiyóre, yiánore dase bicí kimot buliyóre buzíyore, Romzan yiánor mazé bicí Kuranor telawot gorón, bicí dase Kuranor ahkam mozin, Kuranor hókum mozin, Allar hókum mozin, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mozin solon. Romzan hoóde cis yián, Romzan hoóde cis yián, yián lot fon udda, yián boro nosib. Romzan hoóde cis yián, Romzan hoóde mac yián lot fon udda bicí boro nosib. Fottí zonor nosibe no dóre Romzan Córifor ruza lot faiyóre guná maf saibolla buliyóre fottí zonor nosib no. Allaye zaré rahámot goré hítare nosib fade. Bura ma baf lot fai hádis. Bura ma baf lot fai izzot, ehteram, ador, muhábbot gorón, yián óilde nosib ola ókkolor ham. Tóile Romzanor mazé héndila ma bafor ruziyo ki Allah kobole? Romzanor mazé héndila dase ki nam hoó, nizor mumikká koboror ruzu bicí bicí diyan raká fore, wokto héndila di. Kiyólla Romzan mac yiánor fai fai kimot, ót no faiyum de, ruza gona de, étalla biçíng gorí fúrai zaibói goi, étalla buliyóre, ze ziyántu faro. Ze ziyántu faro, ze durot faro, bicí bicí Kuran telawot gorón, zikir azkar bicí gorí gorón, duniyabi mahólore eri di felon, ar duniyabi mahól hoóde íba táibo, táibo, híba añárálla buliyóre uldha, Islamolla ere duniyabi mahól hoóde yián jahannamor ekkán guramikká no, doóñr jahannam yián, yián honó hom no, kiyá cóitane añáráre ikká loi zargói de étalla. Toi Islamor mazé híyan duniyare eri don. Akérat loiyóre thanasula gorí goríyóre duniyaittú fúrai zongói, Allaye akérator mazé faida dibo de yiánore dase kiyalot mazé rakón. Toi behétor yián hoitó saidde ki, añára foóila cúrut mazé aziya foóila ruza Saudi Arobot hár zagat, aró zaga ba zagar mazé foóila ruza zibá asé, añára Allattú inor mazé bicí magiyum, añárar, ó Allah, añárare duniyai bekkúnor maincóre dase tui woton hoóde ekkán cis diyós, bekkún maincóre diyós, añárare ekkán de. Añárar hás, ziyánor mazé añárar iman mukammal ó. Kiyá? Allar nobi sallallahu alaihi wasallam Mokka Córifottú Modina Córif zaiyóre, baga ambur diyóre bóle saáite aitó, sáhaba radiyallahu taala anhu fusár goittó, hoóde, "Ya Rosulullah, tui Mokka Córifor uzu kiyólla saáire?" Hoóde, "Yíanor mazé añí yíanor mazé foidaic óiyi dé, hoóde yíanolla fet furodde." En hoiyóre ikká saáite aitó. Zibáttu dec nái, iman udda mukammal ná, táile añárar iman mukammal óibolla buliyóre, dec kamel óibolla, dec ekkán Allattú bicí magon, ar iman dase, imanore pakka gorón, guná maf son, ma bafore ador muhábbot gorón, yián óilde ruzar faida, ruzar mazé tuñí faida goillá de. Akéri ottót foijjonto, zetókkon foijjonto añára ruzar mazé fursa thaim fai, etókkon foijjonto hár báiyere báiye, ekzonore ekzone cíkai don, kiyóttu ki honó hom zane de no, ekzonottú ekzone bicí zane, zanonor baade yó, zanonor baade yó, cis yiánore dase hámaka dahái don. Cis yiánore hámaka dahái don. Huni kiyé zodi héndilla ekkán bura alfaz estemal goijjé, astagfirullah foron, híyan mazé zikir azkar gorón, híbare no aron. Faille manibó fán laile aron, no manibó fán laile no aron. Kiyólla? No manibó fán laile estekbar foille cóitan no yiántu gilé goi, tuáñr hotár bútore íba aái zaibói goi. Na bóle añára ruza. Honókkan zu bezu óile, honókkan cóitane hórkot goitté fáñla aile nize taraturi estekbar foron, híbar muúntu kau gori dohóñja noóñja gori estekbar foron, taraturi de asé ki hoón, añára ruza. Aijja yián Romzan mac, añára ruza raikkí, aññí nize ruza raikkí, aziya ruzar mazé endilla óiye, tuáñtte ruzar mazé bát ki di háiyo, ratiya bát ki di háiyo, taraturi hotá yián ikká tulón mani óilde ki, híbatte ekkán mehésus on. Manúic íbatte ekkán ruza yíanor mehésus on, mani amaré, aññí ruza, aññí betala gorír. Añáre íbaye báñgi no hoódde, añáre íbaye báñgi no hoódde, mogot dahái der. Estekbar foródde, mani ruza, ruza tendila, ruza tendila, ruzar mazé Allaye sóab bicí de, ekot 10 der, ekot mazé 70 der, Allaye endila faida bicí. Héndila ruzar ahkam ókkol, waaz ókkol eçé onoráre tulí diyé de Mukor TV ttí, Action TV ttí, Action TV r mazé de asé ki nam hoó beggín waaz. Eçé honó giya nái. Bekkín waaz, waaz eçé honó Rohingyar ar honó hotá nái, ek haza waaz. Onora Rohingya Action Forum mazé zai sailé bekkín waaz lob faiba de yían mazé. Action Forum mazé bekkín waaz lob faiba de. Onora kiyólla ruzar mazé ruzar ahkam ókkol yá bicí bicí tulir, Mukor TV tó tulir, MCN tó tulir, ruzar ahkam bicí zorurot kiyólla, iman aziya ek Urdu torjumar mazé fúnilam, iman hoóde cis yían kende, iman anpor imanor de asé bicí ki nái, faida nái. Ekkán deki anpor iman haré hoó. Anpor iman mani aññí musolman, aññí musolman, aññí de asé iman ainní, iman raikkí, iman añáttu asé, imanor bútore aññí yó así, lekin aññí Kuranor babote kessú no zani. Aññí hoóidde no hotá iín, iín añár hoó no, iín aziya eggúa de asé Kuranor torjumat fúniyóre iín tu hoóidde, tóile anpor iman. Ze iman anpor. Iman añáttu asé, iman íba anpor. Zetó tuñí buzí buzí goríba, ekkán faidar de asé, fawaid, tuñí ekkán fawaid de asé yad gorí rakó, tuñí anpor iman tuáñttu zaibogói, tuñí foróinna iman, tuñí buzóinna iman, tuáñtte buzá iman asé. Aññí imanoré buzíyoré raikkí di. Hé, ruza zibá híbaré aññí buzíyoré raikkí di, ruzar faida edún, añár bafe rakédde aññí rakíyoré honó thaim borbad goríyoré faida no óibo, kiyólla? Asé de yíanoré de asé jozbator sáñte. Asé de yían jozbator sáñte, asé de yían de asé mukammol goríyoré, thaim ziyán mumikká haçibóu yían Allattú bicí magi, bicí de asé Allar hañsé hañdi nañdi, añára bekkúnottú bar, ó Allah, foila cúrut mazé añár koumoré imani dordire barái di. Aññí magiyum. Ya Allah, tui añár koumoré imani dordire barái di. Iman bicí gorí di. Fottí báiyindoré di, fottí báiyindoré di. Lekin hár mumin báiyindoré de, héçe bútore añár koumoré bicí gorí di. Añár maa baforé yó de, añár bái beradororé de, añár ahál ókkoloré de. Ítani dusára lomborot magiyum, ya Allah, tui añáráre duniya agagura fottí koumoré woton hoi hoiyóre ekkán ciz diyós, añáre yó ekkán de. Añár bái beradororé de, añár maa baforé de, añár ahál ókkoloré de, añáráre duniyair manúic beggín zar dec loiyóre tete aramot, aññí foriyar dece dece aññí aññí zuriddi. Hé? Tui añáre háñcottú tulí féla. Tui añáre háñcottú alga goríyoré nizor buli hoiyóre ekkán añáre hók de, añáre ekkán azadir ciz de, ziyánor mazé niki aññí cénse mori fari, ziyánor mazé aññí aramse mottí añáttu ki no lage. Étalla, ó Allah, tui añáre endilla ekkán ciz de. Allah dottí bicí maga foré, no mage de íbaré no de. Allaye guná gorí maf saá dibar aró bec, bec muhábbot goré. Toi yián hoitó saidde hár báiyaindóre, aññí hoónnanor mazé tuáñra aró de asé ki hoón aññí sossóna aññí cúra cekón tuáñra onora zedún báiyain asó, iín bekkún añáttu aró bicí buzóiya, bicí kabile elóm, macállah, Allaye onora bekkúnore rahámot gorók. Aziya duniyabi honó hotá nái, Romzan. Hoiyúm ar uggwát mazé, lekin Romzan de étalla buliyóre, Romzan yiánor mazé Allar ahákamoré fura goríballa buliyóre, ehón de asé, fottí din fozoror nuwasor mazé, aññí onlainor mazé, mubacor laifot mazé de asé, giya etminani nuwas, etminani nuwas en hoilé, uggwá kari, fottí fozoror nuwasor mazé de asé, mosjidot taawun hoó de yiánor mazé uggwá kari aníbo. Fozoror nuwasot. Kari íbaye de asé, etminanor sáñte Kuran Córiforé foribó, ziyánor mazé dil lagi táke. Onora ata hañsor báiyain aitó mone hoilé aái faribá. Ziyánor mazé dil lagi táke, héndilla Rohingya kari ókkolor de asé, mosjidot taawunor mazé héndilla fozoror nuwasot, fottí fozoror nuwasor mazé kari ókkol aibó, zibar uore de asé, Kuranor uzu diyan táke. Héndilla Kuranor uzu diyan táke, mosjidot imam. Héndilla imamor dorkar, ze imam niki imamor duara, imamor golar cúror duara, imamor golar awasor duara, diyan uikká uikká kalkuletarot no foré goi. Duanor hísabot noforé goi. Te tálla buliyóre, fottí din, fottí fozoror nomazor mazé uggúa kari aníbo, aññí onoráre de asé mubacor daháiyum telibicónottú, MCN ottú, Mukkor TV ttú, incáallah live or mazé daháiyum, onorá báiyainde share gorí diba, incáallah safe ót aibó. Allah zodi basai raké. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beggíne Allar huzur ruju óiyore toba tilla gorí, Allar hañsé ekkán botton ar imani jozbat. Diyan cis Allattú beci mago. Ar aros.